Jishu Christabu thajabagi mapana Ishorgi machasing oikraba ehaki nungsiraba marupsing ichilinawsing amasung ojasing khudingmapu aikogi kanbiba mapu Prabhu Jishu Christagi mingda khurumjari ngasi numit asida ehaki sarmongi hiram asiga mari lainaba wahi kharadang mangjawnana ehakna haijaningbadi Bible asida mafam ayambada Prabhuna taret lakshi kari gidamakta palambano Ishorgi wahida taret ase toina panba ubani khudamoina Jisuda ichilinawsingna lalabada kayara kokpigani taret lak phawbara haina pitarna hangi cross mathaktasu Jisuna wahi taret khakshe mahana hairami nohanasu mahaki hi manungda sa makhal khudingi uchek makhal khudingi laba momjura taret mahangna pusinki phongdokpi badasu singdup taret ki matangda palli tengot taret peresinga taret chum taret asumna ishorna taret ki matangda yamna palli aduga thabak tawbada taret lak tawbagi matangda su yamna khoina uba phangi masigi matang asida ina haijaning bani aduna ngasigi numit asida nohagi numit taret ni gi matang namana jordan da taret lak lukhiba amasung Jericho bu Joshua na taret lak koi khibagi matang da ayangna haijaning bani aduna ngasigi sermon gi hiramasiga mari leinaba wahi Bible dagi pathokchage Ibria panduk 18 gi amada thajaba haiba se ningjariba du soidre haiba aduga aikhoina uba ngamdaba pot adugi maramda arepa wakhal leiba aduni Tamina kraba wahisi isorna khumyamgi mathakta bor pinabi oishanu amen mayamna khangbagumna ehaki hiramasi udriba pottu fang-gani haina thajaba sumda thambani प्रार्थना तौजगे सर्गदले बैपा ईश्वर पाइबुंगो अखोइन उद्रिबा पोट अदु अइंगोंद ओइथोकनी अइना फंगनी हाइबगी थाजबा मसी अखोइन उद्रिङैगी ममांगदा फंगद्रिङैगी ममांगदसु ईश्वरद थाजबा थमदुना हाइजदुना ईश्वरद हेन नक्सिनबा ngamnanaba अचेतपा मरि थंबा ngamnanaba अदुगा Jishu Christabu fangjabagi maramna taibang pana sida ingthana hingjaba ngamnanaba ngasigi sermon udriba pottu fang-gani haina thajaba hariba ehakna nahaki mingda thaurang tawjariba wahising ase bor pinabiu maru oina nahakna pibiba aran khubamda aikoina asa thamba ngamnanaba ngasigi sermon ase nahakna sijinabiu Prabhu Jishu Christagi mingda nijaribani amen ngasi aikhoigi irakta Jishu Christa se Ishorgi machanupara mahakasi anishuba Ishor adura amasung mahakase Ishorni haina thajabara hain hanglagadi hoi aikhona thajei haina aikhoi mi ayambana akhoi khumakani adubu thajaba haibase masida loiba natte Ishorna pamba sidi Ibria pandup 18 gi amada hariba mawong asigi thajaba sini Aikhoi ayambanadi Prabhuna aiga loinari haina khanbasida haraujei maramdi mahakti Emmanuel ni haibasini ngasigi Ishorgi wahi asina asida haibasidi aikhoina udaba potto imangda leitaba pot ado aina fang-gani aingonda oigani haina thajaba thambaduni asa tawbaduni thajaba haibase Bible na haibasidi nahakna tawjariba asadugi mami phawba uba phangdaba Mami phawba uba phangdaba matam adudasu thajaba thammu haina masida hairi Bible na hairi Ishorna nohabu hinungda changlo haina haire aduga mahangna hek changbaga higi thong adu Ishorna thingjinki maduda Ishorna nohada haibasi ngasidagi numit 8 ni gi matungda nong taba hogani Genesis 7 gi 10 da masida aikhoina uba aikhoina hangba yabadi numit 8 ni gi matungda nong tahangadoba oiragadi Ishorna nohabu numit 8 ni adugi mamangda kari damakta hi manung aduda changhalliba no haibasini nohabu manung aduda numit 8 ni asum lehankhibado kari gi damakta no masigi matang asida aikhoi ayambana khanaramdaba yai haina khalle amuka Bible na hairi pikhraba nupi macha amana namanda afaba wapau sandokhi Maichau Elisagi maramda namanda takpi khibani Elisa si hojiki matamda haragadi Jishugumbani nupi macha sina namanbu mahaki kustiya do phanabagi damak Elisagi manakta chatlu haina haiki aduna Elisagi manakta namana chatlabada Elisana di matik magun leiraba amadi mathauna leiraba namanbu unage haidu namana thoklakhide tashengbadi Elisa se
thawai na loinaba mi ne haibase matang sida sengna khangbani aibu unaba laklibase kanano haibase mahangna kaya khande adubu aina mahaka unabase ishorna yabra ishorna pambra haibase mahangna masi maru oina khalle masi yamna khanthani ngai ni elisana thoraktuna namanga unadaduna paw oina ge hajibu mahangna tharakhi maduda kari haigai bu jordan da chatuna tare lag lupucho aduga nangi anaba du phagani haina elisana hairakhi bani ani subaning thoron mangagi tarada Bible na haidi amuka nongma Joshua na lanmi singbu puduna Jericho gi shahar da changak pachida prabhu na loina biduna maunda takpi ki shahar sigi changpham pumna mak thingjin khare aduna nahak na shahar sigi akoi bada tare lak koyu taruk lak phawbadi tuminna sum koyu adubu tare lak suba matam adudadi nakhoi tuminna koiba natana ishorbu yamna wangna yamna hauna thagatlu maduda nakhoina ishorgi angakpado ishorgi angakpa thabak ado ugani haina Joshua da takpi ki Joshua pandu taruki ahum dagi na manga phawba sida masi ekon uba phangbani khandone yengbiu nohagi matam dasu numit tare ni naman gi matam dasu tare lak Jordan da lupagi aduga Joshua gi matam dasu tare lak koibagi masida hairi ishorna thabak ayamba tare lak tohon basi karigino mahak masamaksu numit tarukni gi matung tare ni subada mahakse pothaki bani numit tarukni di mahakna thabak tauki nohada numit tare ni haibaduda numit tarukni ado ishorna kari maund khanghalli bano asumna namandasu taruklak Jordan Turian aduda luphalliba aduga Joshua dasu numit tarukni aduda tarukni koibaduda karino ishorna makhoida khanghalibase masina khanghanbasidi ishorna aikhogi damak kariguba angakpa thabak ama tobidringai gi matam adudasu karimata udaba matam adudasu aikhoina mangonda thajaba thammu haina masi aikhoda takpiri bani aina phange khaliba asha tawribadu oithokpagi mahuttadi hena dum phibam phachilaktre haiba urabadasu masigi tarini sudriba tarukni gi manung asida nahak ishorgi process ta ishorna nahaki punsida thabak tawba hawgalaglai haibado thajo haina masida tambiri bani aikona khangba yabadi taret lag lupu haiba sida taret lag to sunanaba taruk lagti hana lupata bani Bible na haiba matung ina aikhoina karigumba amagi damak prarthana leptana tawi toigumba sung karigumba mahi de aikhoina uba phangde haina khalli adubu aikhoina khangba yabadi aikhoina tawjariba prarthana do aremba natte prarthana gi paukhum do phangba yaba mawong da lairabani haiba sini aikhoi ayambana khanba yabani taret lak subada oigadoba lairagadi mahi yangadoba phanggadoba leiragadi kari damak ishorna aremba da kanadabada taruk lak luphalibano taruk lak aikoina taruk lak keno Jericho do kari damak ta koiribano numit taruk ni aremba da hinungda nohabu lehalibado kari ki nohaina aikoi khanba yabani masigi paukhumdi adomna ishorgi angakpadu uba pamlabadi mahaka hanana achetpa mariado nahangna thamba tai aduga udriba pot aduda soidana oigani phangani haibagi asha do tawba tai numit tareni subada ishorgi angakpadu aikhoin uba phangbagi wani adubu numit tarukni adugi maramna ishorna di aikhoibu manglubadagi amuk mahakna phangkhrabani ningba kaibagi maramna thamoi kaibaga loinana ishor khaktada nang aina ngajaraga haijabagi maramna ishorga aikhoigagi mari ado chesin khrabani mabu thajabada aikhoije chet khrabani magi aran khubamado aikhoina masak khangkhrabani ishora do aikhoina mayek sengna khangkhrabani aikhoina ningba kaibaga loinana thamoi kaina haijabasida mahai aikhoina uba phangdrabasu ningsing bayabadi ishorna aigi damak thabak tawba hawgat pire aise mahaki processing da aise lairabani haibase aikoi khangsi masi aikoi thajasi ikhang khanghaudaba numit amada khanghaudaba mikup amada aigi damak mahangna angakpa thabak harau nungaibagi aigi pawado mahangna tahanbigani madu mahangna tobigani haibase aikoi thajasi
ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯗꯣ ꯐꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯀꯌꯥ ꯊꯥ ꯀꯌꯥ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯆꯪꯅ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗ ꯐꯪꯗꯕꯗꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕꯁꯦ ꯑꯔꯦꯝꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯈꯜꯂꯣꯏꯁꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯣꯜꯅ ꯀꯣꯔꯤꯟꯊꯤꯌꯣ 15:29ꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯅꯣꯝꯖꯈꯤꯕ ꯋꯥꯖꯈꯤꯕꯗꯣ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯇꯥꯔꯣꯏ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯅ ꯆꯥꯅ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯨꯡꯍꯟꯕꯤꯒꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯑꯁꯥꯅ ꯊꯟꯅ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯤꯡꯁꯤ ꯎꯗꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯔꯦꯞꯄ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯕ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯏꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯌꯥꯝꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯅ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯧꯕꯅ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯦꯕꯣꯛꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯟꯊꯈꯤꯕ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯃ ꯕꯥꯏꯕꯜꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯦꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯅ ꯁꯔꯒꯗ ꯀꯥꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯄꯦꯟꯇꯤꯀꯣꯁꯀꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯁꯦꯕꯣꯛꯁꯤꯡꯗ ꯑꯣꯠ ꯅꯩꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗ ꯄꯤꯇꯥꯔꯕꯨꯁꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯁꯤꯡꯂꯨꯞ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡ ꯊꯤꯡꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯤꯡꯂꯨꯞꯀꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕꯗꯣ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯇꯥꯕꯤꯔꯗꯨꯅ ꯁꯔꯒꯗꯨ ꯊꯥꯕꯤꯔꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯇꯔꯕꯨ ꯀꯩꯁꯨꯝꯁꯪꯗꯒꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯤꯡꯂꯨꯞꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄꯤꯇꯔꯅ ꯂꯦꯞꯂꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯍꯥꯡꯅꯅꯕ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃꯅ ꯃꯗꯨ ꯄꯤꯇꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯂꯗꯨꯅ ꯁꯦꯕꯣꯛꯁꯤꯡꯗ ꯇꯝꯃꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯗ ꯄꯤꯇꯔ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯇꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯄꯗꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯁꯤꯡꯂꯨꯞꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯅ ꯇꯝꯂꯤꯕ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯊꯥꯖꯗꯦ ꯅꯪ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯕꯤꯈꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯄꯤꯇꯔꯒꯤ ꯗꯨꯠꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯄꯥꯈꯣꯟ ꯆꯠꯄꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ 12:15 ꯑꯩꯈꯣই ꯁꯥꯡꯅ ꯍꯧꯅ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥꯗꯤ ꯇꯧꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯥꯖꯕꯗꯤ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯕ ꯁꯥꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯇꯣꯞꯄꯕꯨ ꯊꯧꯒꯠꯄꯤꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯊꯥꯖꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯦꯠꯄ ꯁꯥꯕ ꯏꯁꯥꯃꯛꯀꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯗꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯣꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯏꯁꯥꯃꯛꯇꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗ ꯁꯣꯟꯊꯕ ꯊꯋꯥꯏꯗ ꯁꯤꯊꯕꯒꯨꯝꯅ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯃꯤꯕꯨꯗꯤ ꯊꯧꯒꯠꯄ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯃꯤꯕꯨ ꯆꯩꯕ ꯋꯥꯔꯛꯄ ꯇꯝꯕꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯣꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯊꯕꯤꯌꯨ ꯃꯤꯕꯨ ꯊꯧꯒꯠꯄ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯥꯅ ꯏꯁꯥꯕꯨ ꯊꯧꯒꯠꯆꯕ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯕꯅꯤ ꯃꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯕꯅꯤ ꯊꯥꯖꯕꯗꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯕ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯑꯃ ꯕꯥꯏꯕꯜꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯎꯕ ꯐꯪꯕꯗꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯖꯤꯁꯨꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯥꯖꯗꯕꯁꯦ ꯀꯣꯛꯅꯅꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅꯤ ꯃꯥꯔꯛ 7:23 ꯄ꯭ꯔꯚꯨ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯥꯖꯗꯕꯁꯤ ꯀꯣꯛꯅꯅꯕ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯀꯌꯥꯇ ꯐꯖꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯥꯏꯖꯕꯅꯣ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯇꯝꯖꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯕ ꯌꯥꯕꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯄꯣꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜꯒꯤ ꯏꯄꯥꯗꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯖꯤꯁꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯅꯤꯖꯧ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯄꯤꯕꯤꯒꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯅ ꯑꯐꯕ ꯄꯣꯠ ꯅꯤꯖꯔꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯑꯐꯕ ꯄꯣꯠ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯑꯔꯪ ꯑꯔꯥꯛꯀꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯄꯣꯜꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯄꯥꯟꯕꯒꯤ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡꯗꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯔꯒꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯊꯛꯂꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯝꯃꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯃꯊꯛꯂꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯁꯔꯒꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯚꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯊꯣꯛꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯤꯁꯤ ꯖꯤꯁꯨ ꯈ꯭ꯔꯤꯁꯇꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯕꯗꯣ ꯃꯗꯨꯃꯛ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯑꯣꯏꯍꯟꯕ ꯄꯥꯝꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯣ ꯄꯤꯕꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯄꯤꯕꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯕꯥꯏꯕꯜꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯥꯖꯕ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥ ꯇꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯊꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯅꯥꯃꯥꯟ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯖꯣꯁꯨꯋꯥꯕꯨ ꯄ꯭ꯔꯣꯁꯦꯁ ꯑꯃꯗ ꯊꯝꯈꯤꯕꯁꯦ ꯃꯈꯣꯏꯅꯗꯤ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ 6ꯂꯛꯇꯣ ꯂꯨꯞꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯛꯇ ꯀꯣꯏꯕꯗ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯍꯤ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯊꯕꯛ ꯑꯗꯣ ꯇꯧꯕꯤꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯁꯤꯗ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯇꯝꯕꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯕꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯏꯁꯣꯔꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠꯇꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯃꯔꯨꯑꯣꯏꯅ ꯃꯊꯛꯂꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯣ ꯐꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ
thajaba thamu haibagi parado aikhoida masina tambiribani aikhoina ningsingminaba yabadi ishorgi khutta government leibak ningthau ase magi makhutta leiribani mahakna masi pumba mathak makha onthok sindok sinjin tawba ngami adu orabadi aigi phibam karisu nattaba aigi phibam onthok pibasidi mahaki damakta di karisu natte haibasini mahakna apamba mi adubu thangapiba pamdaba yaningdaba mi adubu na thadaba mahaki matikni madu mahaki makhutta leiribani ningthau singbu phambaldagi chingtharaga nolukpa atonba singbu thamoi kaidaba singbu ningthaugi phambalda phamanbibase madu ngamba aikhoigi mapu ibungoni taibangpan bagi chatnabi taibangpan bagi system asidi shaitan gini adubu taibangpan asidi aikhoina ningjariba mapu ibungogini taibangpan bagi chatnabi amasung shaitan asidi ishorgi aningba magi apamba tawba ngamba magi makhuttani haibase aikhoi kawroisi pumna maki mapuni mahakti ngasi shaitan na tawriba singase ishorna yabi bagini nongmadi mahaki mathaktasu ishorgi oiba aphapun ishorgi oiba matik maguna do phongdoklagani matam maduda mahakna karisu tawba ngamloi taibangpan bagi amotpa chatnabi selda ngaujaba hakchangi apaibada ngaujaba power position gi tamakta hotnariba makhoinadi taibangpan bagi ishorbu ningjabani masi pumnamak shaitan gi makha ponduna leiribani adubu kawroidabadi pumnamak asigi mapudi aikhoigi ishor aikhoigi mapu ibungo sigini aduna bible na hairi taibangpan ase aikhoina phangnanaba natana taibangpan asida ishor gi lebak tu laknanaba प्रार्थना तौ हाइना जिसुना तंबीबनी मरम असिना अखोइना उद्रिबा अखोइना फंगद्रिबा पोट अदुदा मधु सोइदना फंगनी सोइदना उगनी हाइना अचेतप थाजबगा लोइनना आशा चावना ईश्वरगी मफमदा नोंगमा नोंगमागी असुम असुम अखोइ नक्सिननबा होनसी करिसु लांगतकनदना अखोइ हाइजबा पुंबा महांगना ताबीरी हाइबसे अखोइ थाजबा थमसी अखोइना सोंथद्रबदी अचाबा मतमदा मधु पुंबगी मही अखोइ सोइदना फंगनी ताइबंगपानदा कानबा पोट अदु खक्ता नीबा नत्तना मागी थवाय अदो फंगजबगा लोइनना अरान खुबा मदुदा अखोइगी आशादो अखोइ थमनबा होनसी अखोइ मतम पुंबदा ईश्वरगी मियंग खादा लैरिबने हाइबसे मसी अखोइ कावरोइसी तामिना खरबा वाहियसे अखोइ मयामगी मथक्ता इबुंगोना नहोनना बोर पिनबिबा ओइरसनु आमेन।